s-nini Illu Sidi Ṛebbi, acḥal meqqer yisem-ines. Akken meqqer yisem-ines, akken i yella d anezmar. Akken i d-itteldi tiwwura. Oh, alléluia. Alléluia. Sidi Ṛebbi, acḥal meqqer yisem-ik, seg Jésus. Je te donne tout pour toute ma vie. Roi d'éternité. Roi d'éternité, qui peut exprimer ce dont tu es digne ? Oui, tu fais bien bon. Je te donne tout pour toute ma vie. J'apporte plus qu'un beau chant. Chanter ne suffit pas pour répondre à ton appel. Les apparences sont trompeuses, tu vas bien au-delà. Oh Dieu, tu sondes mon cœur. Et je la louange, centré sur toi, centré sur toi, Jésus. Oui, je renonce à tous les faux semblants, centré sur toi, centré sur toi, Jésus. Centré sur toi, centré sur toi, Jésus. Oh, serrḥeɣ i yal lḥaǧa, a Sidi Ṛebbi. Tfeḍḍel, teffeɣ, a Sidi Ṛebbi. Wakken tamuɣli-inu. Bɣiɣ daɣen ass-a ad nemyefk lehna. Ɣef wacu? Ɣef tuɣalin n Lmasiḥ si gar lmeytin. Joyeuse résurrection. Ini-as i gma-k, tuɣalin, asmekti n tuɣalin n Lmasiḥ, ad k-tili d lbaraka. Ad k-tili d lbaraka. Amin. عيد القيامة مباركة باسم المسيح. Alléluia. Amin. Amin. Tafaska taseɛdit n tuɣalin n Lmasiḥ si gar lmeytin i yal yiwen d yal yiwet deg-neɣ. D waki d asirem n talsa, aytmaten d tiyessetmatin. Ɣef annect-agi i yessers Sidi Ṛebbi di tazwara lmeqsud-ines. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ taṣebḥit-agi, ma yella nemmekta-d d acu i d lmeɛna n tuɣalin si gar lmeytin, mačči kan yuɣal-d Lmasiḥ si gar lmeytin, lameɛna Sidi Ṛebbi yesɛa lmeqsud. Lmeqsud-agi ihegga-t buqbel talalit n ddunit, buqbel ma yella ad d-nili, ad d-tili txelqit. Ṛebbi yenna-d deg wawal-ines, ihegga Lmasiḥ-ines i wakken ad yili d izimer. D izimer n talsa. Amin. Ay di lewqat ineggura, ɛla ḥsab wayen i yettujerred wawal n Sidi Ṛebbi, d wayen i d-ihegga s yimi n lanbiya. Sidi Ṛebbi ur d-ileḥḥu ara à l'improviste. Sidi Ṛebbi, il est logique, il est pragmatique. Ameɣlal Sidi Ṛebbi d win yebnan lmux-nneɣ. Ṛebbi-nneɣ yettxemmim, Ṛebbi-nneɣ ur yettbeddil ara ṛṛay, Ṛebbi-nneɣ ma la d-iqsed lḥaǧa, ma d-iffeɣ lamer seg yimi-s, afus-is ad t-ifɛel di lewqat-is. Amin. D waki i d Ṛebbi-nneɣ, mačči d win yettuɣalen ɣer deffir. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, mačči d asnunfu i d-isnunfa lmut d ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ. Di tazwara, Ṛebbi-nneɣ ihegga-d, ma yella yella-d wayen i d-yellan, malheureusement yella-d, Sidi Ṛebbi yesɛa-yas ttawil. Ur nezmir ara, ma zemreɣ ad d-iniɣ, ad nḥerrek Ameɣlal Sidi Ṛebbi. D netta i yeẓran kullec, d netta i izemren kullec, d netta i yettilin di kullec, ma zemreɣ ad d-iniɣ akka, omnipotent, omniscient et omniprésent. Ṛebbi yella yeččur igenwan akked lqaɛa. Ṛebbi-nneɣ yella yiwen usmi yettusemma di Lɛehd Aqdim El Shaddai, Ṛebbi azemmar. Win izemren i kulci. Ini-as i gma-k, Ṛebbi-inek d azemmar, izmer i kulci. Haleluya. Amin. Yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi di Zabur bu 135, taṣeddart tis 6, Ṛebbi-nneɣ ixeddem lumuṛ di lqaɛa akken i s-yehwa. Anwa i yumnen ccɣel-agi? Haleluya. Donc, anwa i yettjerrin lqaɛa-agi? Anwa i tt-yettjerrin? D Ṛebbi-nneɣ, d Lmasiḥ-nneɣ, amin. Akken tebɣu tella teswiɛt, akken nebɣu nettmagar-itt, bɣiɣ ad k-d-iniɣ, kcem di ṭṭmana n Lmasiḥ-ik. Nnig n wayen i tesɛiḍ d uguren, nnig n wayen i tesɛiḍ d icqarren, yella yiwen, isem-is Yasuɛ Lmasiḥ, d Ṛebbi-inek, d netta i yesleṭnen, d netta i yettawin lumuṛ i keččini i t-iḥemmlen, yerna ad hen-yawi i lmenfiɛa-inek. Ixeddem ayen i s-yehwan di lqaɛa akked deg igenni. Lḥaǧa tis snat. Iqqan-d wawal n Sidi Ṛebbi di tebrat i Ṛumyen 9:28, d taṣeddart, personnellement, nekkini s timmad-inu tḥuza-yi mliḥ fell-as, am akken d aqeddim nniḍen i sserseɣ di tikli-inu di liman. Iqqar-ak wawal n Sidi Ṛebbi di tebrat i Ṛumyen 9:28, axaṭer Illu Sidi Ṛebbi, Ssid-nneɣ, ad ifal s tḥeqqit, yerna s ṭṭmana, yerna s lḥeqq ayen akk i d-ihegga di lqaɛa. Ayen akk i d-iqsed Ṛebbi ad t-yexdem, ad t-yexdem, ulac wi s-yettalasen, ad d-nini irkelli, amin, haleluya, amin. D Ṛebbi i d bab n ddreɛ, Ṛebbi-nneɣ d bab n ddreɛ, lameɛna ur iḥeqqer ara, akka, lameɛna ur iḥeqqer ula d yiwen, lameɛna yettḥunnu ɣef talsa akk s lekmal-ines. Iswi n lmut n tasin d lmut d ḥeggu n Lmasiḥ, umbeɛd ḥeggu, mebla ccek, kra n ddwar ɣer zdat, dani ad d-nemmekti tameɣra n wass 50, n wass wis 50, anda Sidi Ṛebbi mačči kan yefka-d mmi-s, yemmut, yuɣal-d si gar lmeytin, yuli, lameɛna tazmert swayes i yemmuger Lmasiḥ iɛdawen-is di lqaɛa, yefka-yaɣ-tt-id. Ṛṛuḥ Lqudus i izedɣen di Lmasiḥ-nneɣ, i yellan akk di Lmasiḥ-nneɣ, yella ass-a akk gar-aneɣ, deg-neɣ, di yal yiwen, di yal yiwet deg-neɣ. Amin. D taki i d waki i d iswi n Sidi Ṛebbi. Nniɣ-awen-d Sidi Ṛebbi ixeddem lumuṛ di lewqat-ines. Aṭas i s-iqqaren faydeg iwumi lḥif n talsa, iwumi Sidi Ṛebbi iɛemmed. Lameɛna, bɣiɣ ad k-d-iniɣ, d lejdud-ik, d Adem akked Ḥewwa, s wass i d-yusa wannect-agi. Annect-agi i deffir-sen yella weɛdaw n terwiḥin-nneɣ, Cciṭan, tizemmar n ṭṭlam. Ar ass-a ay skerkiren talsa, ar ass-a ay ttkellixen ɣef yemdanen, axaṭer aɛdaw yusa-d, iqqar-d Lmasiḥ, yefka-yas une définition i weɛdaw neɣ i Cciṭan, isemma-yas win i d-yusan i wakken ad yezlu, ad ihudd, wa ad yessenger, ur ken-ɛniɣ. D acu d-yusa Cciṭan, d acu d-yusa ad yexdem? Yusa-d ad ihudd, ad izlu, wa ad yessenger. Akka? Ma d acu iqqar-d Lmasiḥ? Iqqar-d Lmasiḥ seg yimi n uqeddac-is Yeḥya, ad tafem annect-agi di Yuḥenna, tabrat tamezwarut. Yusa-d Lmasiḥ i wakken, acu yexdem? Ad ihudd lecɣal n Cciṭan. Yusa-d Lmasiḥ i wakken ad ihudd lecɣal n Cciṭan. Amin. Alléluia. Am akken i c'est un vaccin, am akken i d ddwa, am akken d lmerḍ, yella lmerḍ ɣef talsa. Lameɛna awal n Sidi Ṛebbi yesmektay-aneɣ-d, on n'est pas obligé ad neqqim di lmerḍ-agi, ur ken-ɛniɣ. Lameɛna ma yella neqbel Yasuɛ Lmasiḥ di tudert-nneɣ, Lmasiḥ ad d-yas, ad d-iṣub, ad yili yid-neɣ i wakken ad ihudd ayen i yebna weɛdaw di tudert-nneɣ, u ad iɛawed lebni di tudert-nneɣ, i tgelda n yisem-is, akka i d-yenna gma-tneɣ. Yusa-d i wakken ad ihudd lecɣal n weɛdaw di talsa. Yusa-d i wakken ad ihudd lecɣal n weɛdaw di tudert-inek. Ur ttagad ara a gma, ur ttagad ara a weltma. Win yebdan ccɣel deg-k, labud ad t-yekfu. Efk-as kan lweqt keččini. Efk-as kan lweqt kemmini a weltma. Yusa-d i wakken ad ihudd lecɣal n weɛdaw. Ilaq l'église ad tecnu, ilaq l'église ad t-id-tqerri, ilaq l'église ad tamen, ilaq l'église ad tẓall, ilaq l'église ad tecnu. Lmasiḥ yusa-d i wakken ad ihudd lecɣal n weɛdaw. Taggara n weɛdaw ad tili, labud ad tili. Lameɛna si ar ass-n nettusawel-d i wakken ad nessirem deg-s, i wakken ad neṭṭef deg-s, i wakken ad nelḥu di liman, ɛla ḥsab lewṣayat-ines. Sidi Ṛebbi yesɛa iswi, tikkelt nniḍen, ɣef tasin i d-yusa, ɣef tusin i d-yusa, ɣef lmut i yemmut, ɣef tḥeggu i d-yeḥya. Aytmaten, ur d-yusi ara i wakken ad ilɛeb lfilm. Iḍelli ad nettwali yiwen lfilm ɣef Lmasiḥ, di la chaîne, une des chaînes chrétiennes. Et puis, yenna-yi-d mmi, yenna-k ma yella d annect-agi i s-yeḍran, mačči akken i yettwakteb. Kul yiwen amek i d-iḥekku. Xelfen ahat kra lumuṛ. Mais tidet tella, aytmaten d tiyessetmatin. Lmasiḥ yusa-d ɣer lqaɛa-agi. Yemmut, yeḥya-d si gar lmeytin, i wakken ad yefk asirem ajdid i talsa, i wakken ad yefk un avenir et de l'espérance i talsa. Ur d-yusi ara pour rien, wakken ad d-ibeggen belli yezmer. Mačči d win yettxaṣamen kan akka, ad iruḥ ad ixaṣem, ad s-yini, ccɣel n win iḥeqqren imdanen, ad k-yini, "Yya-d ad tembateḍ yid-i." Ṛebbi-nneɣ mačči akka i iga, ur yettzuxxu ara s tezmert-ines. D azemmar, yesɛa ṭṭmana, yeẓra belli ulac wi s-izemren, mais ur yettzuxxu ara. Ma la yexdem lḥaǧa, Sidi Ṛebbi ixeddem-itt i lmenfiɛa n talsa. Parce que netta ur yeḥwaǧ ara, teẓram akka, netta di tgelda i yella. Ar ass-a, ar ass-a, lmalaykat deg yigenwan qqaren-as: "Quddus, Quddus, Quddus, tazmert, ccan d leqder i Ssid lesyad si lǧil ɣer lǧil." Lxaliqat irkelli cennunt, ur yeḥwaǧ ara, ur yeḥwaǧ ara. Lameɛna d leḥmala i t-ideggren. Lameɛna am rrezg-nneɣ, xaṭer Ṛebbi-nneɣ ixulef irkelli axemmim n yemdanen d iṛebbiten nniḍen. yusa-d ɣer talsa. Xas mačči akken, xas akken il n'était pas responsable, lameɛna yessazzel-d ɣer talsa. Yessazzel-d ɣer talsa i wakken ad s-ibeddel udem i talsa. Ṛebbi-nneɣ yusa-d i wakken ad ibeddel udem i talsa. Lameɛna mazal ur nettwali ara s lekmal ayen ara d-yilin. Lameɛna bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, on aura tous une belle et une bonne fin. Amin. Taggara-nneɣ ad tfaz di Lmasiḥ. Taggara-nneɣ ad tfaz di Lmasiḥ. Ma yella yusa-d Lmasiḥ, ma ɣ-d kan d acu d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi, tabrat i Iɛebṛaniyen, ixef amezwaru, taṣeddart tamenzut. Yenna-k, zik-nni, acḥal d iberdan ihedder-d Sidi Ṛebbi s ttawil, lanbeyya d ttebcirat yemxalafen. Ma yella deg ussan-agi yellan d ussan ineggura, yemmeslay-aɣ-d s Mmi-s, Yasuɛ Lmasiḥ. Yerra kullec gar ifassen-is, yis i d-yexleq ddunit merra. D netta i d-isbeggnen ccbiha n tidet n Umeɣlal Sidi Ṛebbi, akken tella s tezmert n wawal-is. Ibeggen-d, isbedd lsas, netta i yefkan lsas i ddunit merra. D netta i yebnan ddunit merra s ufus-is d Lmasiḥ. Mi yessizdeg imdanen si ddnubat-nsen, yeṭṭef amkan n lḥekma deg yigenwan, yuɣal s igenni Lmasiḥ, ɣer tama tayeffust n Sidi Ṛebbi. Yekka-d sennig n lmalaykat, axaṭer Sidi Ṛebbi yefka-yas isem i d-yekkan nnig akk yismawen. Lmasiḥ yettusawel-d i wakken yella d sselṭan di tazwara. S tidet, leslak-nneɣ yusa-d s Lmasiḥ-nneɣ, mebla ccek. Lameɛna bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli ur teqqim ara kan di leslak. Belli Lmasiḥ-nneɣ yesɛa iswiyen. Mi uqbel ma yella s wannect-agi ara d-kfuɣ, ad awḍeɣ ɣer yiswiyen, bɣiɣ ad ken-awiɣ juste ad d-nemmekti di Luqa 24, wid yebɣan ad t-ɣren, ɣret-t deg yexxamen-nwen. Mi bɣiɣ ad d-fkeɣ kra kan, yiwet akka neɣ snat n tmuɣliwin ɣef wayen, amek i d-yeḥka wawal n Sidi Ṛebbi mi d-yuɣal Lmasiḥ. Anwa i yumnen belli ṣṣuliba? Yak akka, لم يشبه له, akka, d netta, akka, mebla ccek. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, mačči kan d awal n Sidi Ṛebbi. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli même wid yellan di lewqat-nni, wid ijerrden amezruy, un historien, Josèphe Flavius, normalement, d Ayla Ḥakim, est-ce qu'il va confirmer? Akka, neɣ ala, c'était un historien contemporain n Lmasiḥ. Di lewqat n Lmasiḥ, yella ijerred, yeḥka-d ɣef wayen i yeḍran di temdint n Jérusalem, ɣef yiwen akkenni yettusemma Yasuɛ, nɣan-t Iṛumaniyen, nɣan-t, i d-yenna. Ur d-yeḥka ara ɣef tuɣalin si gar lmeytin, u waki l'historien-agi neɣ waki ijerrden amezruy, parce que mačči d amasiḥi, xaṭer ur t-iwala ara, xaṭer ur t-yumin ara, mais yeḥka-d ayen i yellan di lweqt-nni. Yella ttbut n daxel n wawal n Sidi Ṛebbi, yella ttbut si berra n wawal n Sidi Ṛebbi. Cehden-d wid ur numin ara yes belli yemmut. Donc, nezmer ad d-nini nekkni ass-a bla ccek belli Lmasiḥ yemmut. Umbeɛd teqqim-d, ar wannect-agi i bɣiɣ ad d-awḍeɣ, teqqim-d ɣer tuɣalin-ines si gar lmeytin. D ayen ad d-nwali akka ma tefkam-iyi cwiya n lweqt. Donc, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ di tazwara, est-ce que tumnem belli Lmasiḥ yemmut? Akka, yerna llan si berra wid i t-iwalan, wid i d-icehden ar ass-a, mazal, mazal le livre-nni i yekteb urgaz-agi belli Lmasiḥ s tidet yemmut, win akkenni umi semman Lmasiḥ yemmut. Lameɛna Lmasiḥ ur yemmut ara kan, ur yeqqim ara deg uẓekka. Yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi di Linǧil n Luqa. Muqlet kan d acu s-nnan lmalaykat. Inek, elles baissèrent le visage contre terre, inek knant akka, tamuɣli-nsent neɣ allen-nsent, aqerru-nsent, umbeɛd lmelk-nni yenna-asent, f aydeg ad tettnadimt gar lmeytin win akken yeddren. A tilawin, a Meryem d terbaɛt-is, i s-d-yenna lmelk, iwumi ad tettnadim deg uẓekka win akken i d-yuɣalen si gar lmeytin? Yuɣal-d s tidet, yuɣal-d si gar lmeytin. Mi 3 ayyam ɛeddan, ɛla ḥsab wayen i ijerrden deg awal n Sidi Ṛebbi. Acḥal tikkal nekkni nettɣimi kan di liḥala-agi. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli Lmasiḥ ur yemmut ara kan. Lameɛna yeḥya-d, yuɣal-d si gar lmeytin. Ur ttnadi ara di lqaɛa-agi Lmasiḥ. Lmasiḥ-inek atan deg yigenwan. Akken i yuli ad d-yuɣal yiwwas. Xas akken yuli s igenni, ur k-yeǧǧi ara weḥd-k, d ayen ad nwali akka kra n tenqiḍin. Ad nwali, lmelk ihḍer-d i tlawin-nni, yeffeɣ-itent leɛqel, wwint lexbar i yinelmaden, mais, voilà, mamek, tameṭṭut ur tt-ttamnen ara, akka, akka. Elles sont trop émotives pour eux, am akken d asbehbi kan, behbant neɣ acu. Ur tuminen ara, kecmen di ccek. Yuzzel Buṭrus, et cetera, yella wayen i yellan. Mais mbeɛd, Yenna-ak ad d-ihedder mbeɛd ɣef sin inelmaden a leḥḥun deg ubrid n Emmaüs. Et puis Lmasiḥ yenna-yasen: "Salam, salam ɛlikum." C'est sûr, akka i sen-yenna. Xir. Akka lehna n Lmasiḥ, akka lehna inu. Shalom, akka, c'est sûr. Et puis mbeɛd yenna-as: "Ma zemreɣ ad lḥuɣ yid-wen?" Nnan-as: "Bla ccek." Et puis ad ttkemmilen ad heddren sin-nni, d inelmaden n Lmasiḥ. Et puis, am akken yerra iman-is, am akken ur yeẓri ara, yenna-as: "D acu i yeḍran ɛni?" Dɣa yenna-as: "Ihuh, as ḥaca keččini ur neẓri ara d acu i yeḍran." Yenna-as: "Di temdint n Jérusalem akkin i Yahuda, slan akk d acu i yeḍran. Yemmut Lmasiḥ. Yemmut win akken i ixedmen lxir, et cetera. Win akken i ixedmen lxir, win akken i yesseḥlan iderɣalen, win akken i d-yeḥyan lmeytin. Yemmut. Yemmut." Et puis, umbeɛd, ad heddren, umbeɛd ad heddren, am akken ad ttcetkin, ḥeznen, ura leḥzen-nsen yesderɣel tamuɣli-nsen, ur t-ɛqilen ara. D netta, lameɛna ur t-walan ara. Bɣiɣ ad farṣeɣ tagnit, acḥal tikkal ay atmaten d tiyessetmatin, di lewqat n ccedda d leḥris, ma ad d-yas Lmasiḥ, yettwariɣ ad t-neɛqel. Gima akka yessawal-aɣ-d Sidi Ṛebbi, ukan ad nesthedden iman-nneɣ. Ukan ad d-nawi lehna, ad nsers lehna, ayen bla ccek s lehna ad tɛeqleḍ Lmasiḥ-inek, xas di tlemmast n ccedda. Bu qbel ma d-yeḍru lameṛ-agi, Ṛebbi yesɛa un plan, Ṛebbi yesɛa un programme, akka i d-yenna tazwara, pour accomplir ses desseins, i wakken ad isnekmal lmeqsud-ines, mačči i wakken ad d-ibeggen kan tazmert-ines, lameɛna i wakken ad isellek talsa i yeɛzizen, iɣlayen fell-as. Ur tettut ara lameṛ-agi. Ikemmel Lmasiḥ, yenna-yas, yessefhem-asen. Umbeɛd di taggara, yenna-ak Lmasiḥ, yelli-yasen-d lmux-nsen, yelli-yasen-d tarwiḥt-nsen, i wakken ad tfehmen ayen i yeɛnan Lmasiḥ. Alors, taṣeddart-is 31, merci beaucoup. Alors, leurs yeux s'ouvrirent et ils le reconnurent, ils le reconnurent. Dɣa ɛeqlen Lmasiḥ, walan Lmasiḥ. Et puis, ad nwali belli Lmasiḥ yenna-yasen di tseddart, ad nkemmel ɣer taggara, taggara n tseddarin, di tseddart tis 48, yenna-yas: "Aql-iken d inigan n lumuṛ-agi. Atni ad ken-ceggɛeɣ, ɛla ḥsab," yenna-yas, "ad ken-ceggɛeɣ fell-awen tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus. J'enverrai sur vous ce que Dieu a promis." Lweɛd n Lmasiḥ, lweɛd n Sidi Ṛebbi. C'est sûr, bla ccek akka kra ledwart ɣer zdat, kra ledwar ɣer zdat, ad nehder ɣef le jour de la Pentecôte, ixellan i lmenfiɛa-nneɣ. Mais bu qbel ad sen-d-yini lumuṛ-agi di kra n tseddarin nnig-s, yenna-yasen, ihegga-d Sidi Ṛebbi lumuṛ-agi i wacu? I leslak, leǧnas akk merra. Bɣiɣ ad d-iniɣ i wid yellan daki belli leslak mačči d leslak i Yudayen kan, belli leslak mačči i Yiṛumyen kan, belli leslak mačči i wid yellan berra, leslak i talsa akk merra, d aɛrab, d aqbayli, d acawi, d acenwi, akk yusa-d Lmasiḥ i wakken ma yella tumneḍ yes, ass-agi ad tettwaselkeḍ. Ur ttaɛzal ara iman-ik ma yella mačči si rrasa-yagi ay t-ik-iqqaren Lmasiḥ-nneɣ. Lmasiḥ n medden arkulli. Amen. Lmasiḥ n yemdanen arkulli. Yusa-d i yemdanen akk merra s tutlayin-nsen, s ṣṣifat-nsen, yusa-d ɣer lqaɛa-yagi, yenna-t i wakken ad yefk, ma zemreɣ ad d-iniɣ, asirem ajdid i talsa akk merra. Lmasiḥ yemmut, yuɣal-d si gar lmeytin. Ur yebɣi ara i wakken ad nezger kan akka, ass-nni yemmut, yuɣal-d si gar lmeytin, axaṭer d imqeddes. Alléluia, d imqeddes i yella, yerna d tidet. Axaṭer d azemmar, d azemmar, yerna d tidet. Akka i d-yenna gma-tneɣ zgelli-nni, yenna-d di tazwara, yenna-as: "Nekk sɛiɣ tazmert ad muddeɣ tudert-inu, yerna ad tt-id-rreɣ." Ulac win i izemren ad yekkes tudert. Lmasiḥ d Ṛebbi i yella, ur yezmir ula d yiwen ad yekkes tudert-is. D netta s tlelli i yefkan tudert-ines ɣef ṣṣalib. Yeḥya-d si gar lmeytin, xaṭer yesɛa iswi i talsa akk merra. Ur bɣiɣ ara deg wass-agi neɣ deg ussan-agi ad neffeɣ akkin neɣ ad nezger akkin ɣef yiswi n Sidi Ṛebbi n lmut-is akked tuɣalin-ines. Ṛebbi ibeggen-d leḥmala-s, akka i d-yenna. Lḥaǧa tamezwarut, Ṛebbi yebɣa i wakken i talsa, mačči kan ad tamen ayen i d-yeqqar, lameɛna ayen i d-yeqqar Sidi Ṛebbi souvent, mačči souvent, tout le temps, yettbeggin-it-id. Dieu est concret. I wid yellan daki d imusnawen, i wid yellan c'est des pragmatiques, c'est des scientifiques, c'est des ikurkulli, c'est des logiques, ma zemreɣ ad d-iniɣ. Ṛebbi-nneɣ, il démontre. Ṛebbi-nneɣ yettbeggin-d leḥmala-s, yebeggin-itt-id s wacu? S lmut n Lmasiḥ-ines. Ih, ad d-tinim bla ccek, bon, i d-teqqareḍ d imeslayen yelhan, c'est bien. Mais anda yella ttbut n tuɣalin si gar lmeytin? Anda yella ttbut n tuɣalin si gar lmeytin? Bɣiɣ ad ken-awiɣ akka s lɛejlan ɣer tebrat tamenzut n wat Kurintus i yekteb uqeddac Bulus i wat Kurintus, ixef wis 15. Ɛziz fell-i umurṣun-agi. Ɣlay umurṣun-agi. Xaṭer d yiwen umerṣun, ur nbedd ara ɣef lḥaǧa qui est subjectif, neɣ lḥaǧa kan akken nezmer ad nefhem nebla ma nwala-t. Mais Ṛebbi-nneɣ yebɣa i wakken l'église ass-agi, l'église i iɛeddan, l'église ara d-yasen, ad tefhem belli irekkez Sidi Ṛebbi ɣef lamer-agi. Yeẓra belli amdan iwɛer-as i wakken ad yamen ma yella ur iwala ara. Bɣiɣ ad ken-steqsiɣ, walan-t inelmaden neɣ ur t-walan ara? Walan-t neɣ ala? Nnulen-t neɣ ur t-nnulen ara? Nnulen-t neɣ ala? F annect-agi i irekkez Sidi Ṛebbi. Dima akka, imar-nni di lweqt-nni, irgazen, tilawin, wagad i t-iwalan, wid yeččan yid-s, wid yeswan yid-s, mi d-yuɣal si gar lmitin, wejden, beccren lexbar n lxir, xas llan wuguren, xas llan icqarren, qeblen ad mmten wala ad nekren. Win akken i walan, win akken i ṭṭfen, win akken ččan, yettif xir-asen ad mmten, ya meɛna ad mmten di liman, wala ad nekren, ma zemreɣ ad d-ilin tuɣalin si gar lmitin n Lmasiḥ. Ttcehhiden s lmut, d tuɣalin n Yasuɛ Lmasiḥ, i leslak n talsa akk merra. Ils ont pris des risques. En quelques années, di kra kan akka lesnin, sweslen lexbar n lxir ɣer ddunit akk merra. Sweslen lexbar n lxir f aydeg, xaṭer mačči kan ttwadehnen, bla ccek, ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi yella fell-asen, lameɛna tettunefk-asen tegnit, walan-t, ṭṭfen-t i nekni ass-a. Ma bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, yella usirem. Xas ma yella ur t-nwala ara ass-nni, mais ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, akka i s-yeqqar Bulus, d yiwen seg wid ur t-nwala ara, umi ur d-yebgen ara iman-is. Lameɛna yeqqar-d Bulus, yenna-yak, nekkini d aneggaru, d ayen ad d-nɣer akka tura, yenna-yasen, di tebrat n wat Kurintus 15, yenna-yas, a wen-d-smektiɣ ay atmaten lexbar n lxir i wen-d-beccreɣ, kunwi i t-iqeblen, win deg wayeg i tdumen, win swayes tettwasellkem, ma yella teṭṭfem-t akkenni i wen-t-id-beccreɣ, ma yella ur tuminem ara ayen akken i wen-d-nniɣ, ayen f aydeg i wen-weṣṣaɣ, i ken-weṣṣaɣ, liman-nwen d lfani ara yili. Slemdeɣ-awen, uqbel kulci, akkenni i d-ṭṭfeɣ nekkini, belli Lmasiḥ yemmut, ɣef acu? Ɣef ddnubat-nwen. Yemmut ɣef ddnubat-nwen. Ɛla ḥsab n wawal iqedsen, n wawal n Sidi Ṛebbi. Yemḍel, meḍlen-t. Yuɣal-d si gar lmitin mi 3 yyam ɛeddan. Ɛla ḥsab n wawal n Sidi Ṛebbi. Ibeggen-d iman-is i Sifas, umbeɛd i 12, umbeɛd i Yeɛqub, umbeɛd i 500 n yimdanen merra ɣef tikkelt. Ibeggen-d iman-is Lmasiḥ. Ibeggen-d, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, ur nesɛi ara yiwen inigi. Lameɛna nesɛa nnig 500 n inigan di lweqt-nni n lmut d ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, Lmasiḥ i d-ibeggnen iman-is i Bulus, ibeggen-d yiwwas i yal yiwen deg-neɣ, d yal yiwen deg-neɣ. Akka neɣ ala, l'église? Akka neɣ ala? Ini-as i gma-k, ini-as ibeggen-d iman-is ar ɣur-i. Gma-k i tumneɣ, u mazal ad t-amneɣ. Alléluia. Amin ya Rab. Amin ya Rab. Amin ya Rab. Ad d-tiniḍ, oui, d'accord, bon, akka, mais d ameslay kan. Mais bɣiɣ tura ad fkeɣ juste une occasion i watmaten d tiyessetmatin. Ɣur-wet wid yeskiddiben, ddnub i yiri-nwen, akka? Anwa umi yexdem Ṛebbi s Lmasiḥ-is lmuɛǧiza daki ad d-ibedd? Ɣur-k anda i teskiddibeḍ, ɣur-m anda i teskiddibeḍ. Bac ad d-nini, Alléluia, amen. Amin. Waki, ayen akka txedmem akka tura, d ttbut n wass-agi. I kunwi d-yusan ar tikkelt tamezwarut neɣ mazal tcukkem, twalam-d irgazen-agi, tilawin-agi, tbatet-ten. Akka, meslayet yid-sen, a wen-d-ḥkun ayen ay ixeddem Sidi Ṛebbi. Akka i d-yenna tabrat i Iɛebṛaniyen, Lmasiḥ akken i yella iḍelli, i yella ass-a, ad yili i lebda. Acḥal tikkal ay atmaten d tiyessetmatin? Acḥal tikkal ay atmaten d tiyessetmatin yettɣurru-yaɣ uɛdaw? Neqqar l'anaǧil, neqqar lexbar n lxir, am akken d amezruy, am akken il y a 2000 ans, 20000 n lesnin, neɣ 20 leqrun ɣer deffir. Am akken c'est ancien, c'est vieux, yuli-t uɣebbar. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, aɣebbar yettsuḍu fell-as Ṛṛuḥ Lqudus, i wakken awal i qqareḍ ass-a ad yili d tazmert i keččini, i kemmini. D Ṛebbi-inek, akken i yella iḍelli, i yella ass-a, ad yili i lebda, mazal ur twalaḍ ara. Mazal ad twaliḍ nnig n wayen i twalaḍ. Tanemmirt i wid i d-ibedden, i wid ara yettcehhiden ayen i yexdem Ṛebbi deg-wen. Ini-as, umneɣ s waki, ibeggen-d iman-is yerna yekkes-iyi-d s lɣerqa deg waydeg lliɣ. Ḥaca Ṛebbi i izemren ad ixdem aki, ulac wayeḍ. Akken nebɣu nini-d. Bɣiɣ ad d-iniɣ a l'église n wass-agi, d kemm i d tinigit, vous êtes des témoins, d kemm i d tinigit, akka i yexdem i l'église di luqat imezwura, ixeddem-itt ass-a, akken i yella iḍelli, i yella ass-a, ad yili i lebda. Ad d-tini l'église, akken i yella iḍelli, i yella ass-a, ad yili i lebda. Akken i yexdem lmuɛǧizat iḍelli, akken i yexdem ass-agi, akka ara yexdem ɣer taggara. Alléluia. Amen. Alléluia. Alléluia. Bɣiɣ ad d-iniɣ i l'église, bɣiɣ ad d-iniɣ watmaten d tiyessetmatin, lḥaǧa tamezwarut i yemmuger Lmasiḥ, ulac wi s-izemren. Ulac wi izemren ad tt-yexdem di talsa. Bɣiɣ ad d-fkeɣ kra n imedyan. Iqubel ddnub d win yellan d aqerru fell-as, d cciṭan. Lḥaǧa tamezwarut, Sidi Ṛebbi, akka i wen-d-nniɣ, aṭas i s-iqqaren fad i iɛeṭṭel Ṛebbi. Iɛeṭṭel Sidi Ṛebbi, yesɛeṭṭel, i wakken i kan ad d-isbeggen belli d netta i d lḥakem, taki tamezwarut. Yefka-d lewqat-is netta. Ḥaǧa tis snat, i wakken ad d-ifk ttbut i talsa belli ulac amdan i izemren ad s-yeɛǧeb i Sidi Ṛebbi mebɣir Lmasiḥ-ines. Et pourtant, yerna ad twalim, yefka les occasions. Yefka i Adem d Ḥewwa, lameɛna denben. Yefka i wid i d-itban. Baki wen-d-nniɣ, wen-d-fkeɣ akka kra n imedyan akka s tɣawla. Anwa i yessnen, anwa i yeslan ɣef Abraham? Abraham, akka, amek i yettusemma? Le père de la foi. D ababat n liman. Ar ass-a, yettcehhid-d wawal n Sidi Ṛebbi s liman i yesɛa. Lameɛna argaz-agi, est-ce que d imqeddes i yella? Est-ce que ikufa iman-is? Argaz-agi yesɛedda kra n lewqat anda icukk, aytmaten d tiyessetmatin, ɣef tilin i yella Ṛebbi yid-s. D ayen kan ad twalim kan akka s tɣawla, ma tzemrem, umbeɛd markit-tt, ad nwali di Genèse, di tektabt n txelqit, ixef wis 12, taṣeddart tamezwarut, iqqar-ak wawal n Sidi Ṛebbi, Ṛebbi imeslay-as i Abraham: "Lève-toi et va à Canaan." Mais 12 n tṣeddarin kan après, iɛedda deg yiwet n teswiɛt tewɛer, umbeɛd yenna-as i tmeṭṭut-is, yenna-as: "Ẓriḍ, aql-aɣ nṣubbu ɣer Maṣer, ugadeɣ ɣef terwiḥt-iw." Yenna-as: "Ma yella steqsan-kem-id, d weltma à Canaan." Est-ce que d aqeddis waki neɣ d imqeddes? Mačči bac akken ad ḥasbeɣ, loin de là. Bac kan ad wen-d-fkeɣ kra n ttbut deg umezruy, belli imdanen, xas ma yella ttusawlen-d, xas ma yella ddhana n Sidi Ṛebbi fell-asen, xas ma yella Sidi Ṛebbi yid-sen, slan-as, walan-d ayen ad nwali, amedya Musa. Musa mačči kan yesla-yas, lameɛna iwala-t, lufan di ad teɣrem deg wawal n Sidi Ṛebbi. Ma ur kan d acu d-yenna Sidi Ṛebbi ɣef Musa. Wala yenna-as: "Ḥess-d a Meryem, ḥess-d keččini a Harun, ma yella yiwen gar-awen d nnbi, yenna-as s lewḥi ad as-d-hedreɣ, ad as-d-beggneɣ iman-iw, neɣ s targit ad as-d-mmeslayeɣ." Taṣeddart tis 7, yenna-as: "Lameɛna ur xeddmeɣ ara akka akked Musa. Axaṭer Musa d imekdi deg uxxam-inu, nekkini heddreɣ-as imi s yimi, face à face." Yenna-as: "Nekkini ttbeggineɣ-d iman-iw nebla les énigmes." Amek ad d-iniɣ les énigmes, awen-t-id? Nebla iqnaẓ. Ini-as ur ttmeslayeɣ ara s yiqnaẓ akka i ttmeslayeɣ i wiyaḍ. Lameɛna face à face i s-d-heddreɣ, beggneɣ-as-d iman-iw, ur xeddmeɣ ara annect-agi akked wiyaḍ. Ini-as ur xeddmeɣ ara, ini-as, et il voit une représentation de l'Éternel. Ini-as ur d-yettwali ara akken lliɣ, lameɛna fkiɣ-as-d udem s wass ara d-iwali. Exceptionnel. Cbiɛ Ṛebbi, ulac win ukud yexdem Sidi Ṛebbi akka. Wufqem-iyi neɣ ala? Ay imusnawen, a wid yeɣran, tfuɣ, neɣ akka kan, ala? Mais Musa, est-ce que yessewṣel ɣer lmerɣub n Sidi Ṛebbi? Musa deg wass n ccedda, di lḥers, mi yeḥres fell-as, i yesseḥres fell-as wegdud-ines, yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, yessexṣer-d s umeslay ɣer lǧiha n wegdud. Yesseḥzen ul n Ṛebbi. Ṛebbi yefka-yas i wakken ad izger akkin lebḥer, asif n Lurdun, i wakken ad ikcem s akal n lweɛd, lameɛna Sidi Ṛebbi ur t-yeǧǧi ara. Axaṭer yesɛa-yas yiwen uɣilif. Yedneb. Est-ce que twufqem-iyi yedneb? Normalement yedneb. Akka l'église, neɣ ala? Ur nettsetḥi ara d Musa, mais quand même yedneb, akka. Malgré les privilèges i yesɛa, xas akken Ṛebbi yexdem-as lemzeyya, ihedder-as-d face à face, am akken yettɣimi yid-s, yefka-yas-d lalwaḥ-nni, neɣ tiblaḍin-nni, d Ṛebbi s ufus-is. Anwa i leɛnaya-twen, anwa i yesɛan lemzeyya am Musa? Ulac. Mais annect-agi, lmeḥḍer n Ṛebbi, d wayen i s-ixdem Sidi Ṛebbi, ur t-ikuf ara i wakken ad yili d imqeddes, axaṭer ilul-d si tɛebbuḍt n win neɣ tin yellan d tamednubt. Bɣiɣ ad d-fkeɣ amedya nniḍen, Salomon, sslam akk Salomon, mais di lewhayem, il a eu des révélations. Ṛebbi ihḍer-as-d i Nnbi Sliman, ihḍer-as-d, yeḥḍer, yella di lmeḥḍer n Sidi Ṛebbi. D win yesɛan lḥikma, lameɛna lḥikma n Salomon ur tt-tewṣel ara i wakken ad s-yeɛǧeb i Sidi Ṛebbi. Teẓram akken? Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, ulac ukyis, ulac win yesɛan lḥikma am Salomon. Acu i yexdem ɣer taggara-ines Salomon? Drôle de fin. Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, d ayen ad twalim di tektabt n Igelliden, tabrat tamezwarut, ixef wis 11, 9 d akessar, yenna-ak dɣa Salomon ur s-yeɛǧib ara. Ṛebbi ur iwufeq ara Salomon. Axaṭer Salomon i yellan d imekdi d aḥeqqi ɣer taggara n tudert-ines, yebna ifakanen i iṛebbiten n lekdeb. Netta i yebnan afakan n Sidi Ṛebbi, i iwalan lmeḥḍer n Sidi Ṛebbi, yuɣal yebna, am akken yesɛa l'expérience, lameɛna s yir udem. Leǧwameɛ i iṛebbiten n lekdeb. Yekna. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, mačči d ayen i ilaqen faydeg, axaṭer Salomon, xas ma yexdem-as Ṛebbi lemzeyya, ur yezmir ara. Ṛebbi ikemmel, ay atmaten. Yella yiwen yettusemma nnabi i yifen, i iɣelben lanbeyya akk. Si tazwara alma d netta. Anwa-t waki? Alléluia. Bravo. Voilà, 10 sur 10. Anwa-t? Yeḥya Aɣeṭṭas. Akka yenna-d Lmasiḥ, yenna-k seg yemdanen i d-ilulen si tɛebbuḍt n tyemmat, ulac win yifen Yeḥya Aɣeṭṭas, d ameqqran akk si lanbeyya. Amin. Mais argaz-agi, Yeḥya-agi, xas ma yella, mais d lewhayem, mais argaz-agi iḥerrek di tɛebbuḍt n yemma-s, mi d-tusa Meryem tella s tadist. Akka neɣ ala? Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, yemma-s n Yeḥya Aɣeṭṭas tella tesɛa 6 wagguren s tadist, Meryem tella deg ussan imezwura neɣ deg wagguren imezwura. Akka? Yenna-k tusa-d Meryem, dɣa iḥerrek Yeḥya. Iḥerrek Yeḥya. Iḥulfa ddehna. Yeḥya d win si temẓi-ines yuɣ tannumi s ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Yuɣ tannumi s ddehna n Sidi Ṛebbi. Mačči d tikerkas. Yeḥya Aɣeṭṭas d win yuɣen tannumi deg yimi akka i yezmer ad yeɛqel. D win iɛeqlen, d win iɛeqlen Lmasiḥ. Yenna-yasen i yinelmaden-ines, waki i d izimer n Ṛebbi. D waki ara tebɛem, et cetera. D ayen ad twalim di Linǧil n Matta 11, ad nwali iḥerrek quand même. C'est fou amek tiswiɛin iweɛren ttḥerrikent. Nekk ttḥerrikent-iyi tiswiɛin iweɛren. Ur ẓriɣ ara kunwi, ma nekk ttḥerrikeɣ akka. Ɣas Sidi Ṛebbi leɛnaya-k sebɛed fell-i akka. Ma iḥerrek argaz-agi i iɛerḍen di tɛebbuḍt n yemma-s, i iwalan, ma zemreɣ ad d-iniɣ, i yeddren di lmeḥḍer n Sidi Ṛebbi si temẓi-ines. Lameɛna argaz-agi iḥerrek, yenna-yas i Lmasiḥ, taṣeḥḥit a weltma, deg ixef wis 11, taṣeddart tis 3, ma yella d kečč ara d-yasen, neɣ mazal ad nerǧu. Argaz-agi, s lemzeyya i yesɛa, ihḍer-d wawal n Sidi Ṛebbi fell-as, Icɛaya inṭeq-d s yisem-is, inṭeq-d akka belli ad d-yas s yisem-is, ḥaca sin akka yella Lmasiḥ akked Yeḥya Aɣeṭṭas, fagi d-ihḍer wawal n Sidi Ṛebbi, akka neɣ normal. Mais xas akken i yettwajerred di Lɛehd Aqdim, xas akken i d-tella meɛna d amednub, faydeg i yessexṣer Yuḥenna. Xaṭer si tɛebbuḍt n tmednubt i d-ilul. Ur ḥekmeɣ ara ɣef tlawin, même irgazen, akka. D ṛṛasa n talsa. D ṛṛasa n talsa. Yedneb. Akka d-nniɣ, llan ur fhimen ara, At Isṛayil ur fhimen ara. Ddren-d, walan lumuṛ-agi, akka s tmuɣli akka ibaden, walan lumuṛ-agi, lameɛna ur d-rrin ara s lexbar d ayen i yebɣa Sidi Ṛebbi ad s-wṣlen ar ɣur-s. Lameɛna cudden iman-nsen di ddin. Lameɛna At Isṛayil cudden iman-nsen di ddin, ɣilen akka ara s-ɛeǧben i Sidi Ṛebbi. Ṛebbi ur s-yetteɛǧab ara ddin d ṭṭuqus-inek. Ur tettḥerrikeḍ ara s ddin-inek. Ay amasiḥi n wass-agi, ur tettḥerrikeḍ ara Ṛebbi-inek s tuẓamin-inek. Ur tettḥerrikeḍ ara Ṛebbi-inek s tẓalliwin-inek. Ur tettḥerrikeḍ ara Sidi Ṛebbi s lecɣal-inek. Ur tettḥerrikeḍ ara. Ilaq ad neɛlem, ay atmaten d tiyessetmatin, xas ma yella des fois nettprofiti, nekkat deg wat ddin, ma acḥal tikkal nettaf-d iman-nneɣ nettcabi-ten. Mais bɣiɣ kan ad d-iniɣ amek i isekkeṛ lmux-nsen. Ckunṭḍen di ddin, yusa-d win akken ad ttraǧun ur t-ɛqilen ara, akka neɣ ala? Yusa-d win akken nettraǧu ur t-ɛqilen ara. Muqlet kan, yella yiwen seg-sen ifaz mliḥ, mliḥ. Bulus, akka, Bulus, muqlet kan d acu i d-yeqqar di tebrat i Iṛumiyen, asmi akken ikemmel, yefka tudert-is wergaz-agi. D win ileḥḥun, icehhed-d di tamiwin-nniḍen belli ileḥḥu ɛla ḥsab n ccariɛa n Musa. Yenna-ak-d ulac win i yifen di lǧil-inu aṭebbeq i ṭebbiqeɣ ccariɛa. C'est le meilleur. D win seg qurra, d win ifazen mliḥ, mliḥ, i yeṭebbiqen ccariɛa, mačči d netta kan, lameɛna llan inigan. Ma yella yenna-t-id, yeẓra belli ad d-cehden wiyaḍ, ad d-inin ih, s tidet. Yella d adiyani, un intégriste, un salafiste à l'extrême, akka. Mais est-ce que yeɛǧeb-as ddin-agi? D ayen i t-yewwin yenɣa imasiḥiyen. D ayen i t-yewwin iḍegger imasiḥiyen imezwura ɣer lḥebs. Yesseɣli-d rrehba. Akka netta, d netta i yeqqaren lɛehd-agi aqdim, f ideg i d-ihder wawal n Sidi Ṛebbi. Ɣelqent wallen n urgaz-agi. Xas ma yella iḥemmel Ṛebbi, lameɛna ur yeẓri ara amek ad s-yeɛǧeb i Sidi Ṛebbi. Acḥal tikkal nekni nezmer ad neɣli s imasiḥiyen di lǧil-agi, di lweqt-agi, s lameṛ-agi. Ad neɛreḍ ad s-neɛǧeb i Sidi Ṛebbi s ddin-nneɣ. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ tikli-inek ur tṣuṣa lsan-in kra. Lameɛna d liman di Lmasiḥ-inek. D abeggas ad tbeggseḍ a gma, a weltma, d ayen akka isewṣlen s igenni. Akka? Alléluia! D waki i d Ṛebbi-inek. D waki i d Ṛebbi-inu, a weltma. Yenna-yas muqel kan. Deg wul-iw ḥemmleɣ ccariɛa n Ṛebbi. Ad nwali di Romains 7:22. Car je prends plaisir à la loi, teɛǧab-iyi-d ccariɛa di telqayt-inu. Lameɛna d acu ttwaliɣ di tfekka-inu, d acu ttwaliɣ deg ifassen-inu? Xeddmeɣ ayen ur s-netteɛǧab ara i Sidi Ṛebbi. Yella imenɣi-yaki, ttnaɣeɣ gar-i d yiman-iw, lameɛna ur zmireɣ ara s ddin-inu, s ṭuqus-inu, ad ɛeǧbeɣ i Sidi Ṛebbi. Xas bɣiɣ ad xedmeɣ lxir, ttafeɣ-d iman-iw d acu xeddmeɣ? Ccer. Ini-as a nnger-iw, misérable que je suis. Anwa ara iselken? Ur tezmireḍ ad tsellkeḍ iman-ik a Ẓerẓur, bla ccek. Impossible. Ulac wi izemren ad isellek iman-is. D ṭuqus, mačči d ṭuqus i yettselliken. D Lmasiḥ s timmad-ines, ma yella tessawleḍ-as-d ad yezdeɣ ul-ik, yerna ad k-d-yefk tazmert s wass ara tzegreḍ akkin. Ulac wayeḍ. Ur s-qqar ara xedmeɣ aya d waya. Argaz-agi yeɛreḍ-itent akk. Bulus yeɛreḍ-itent akk. Yeɣra akk tiktabin, yexdem akk ayen i d-teqqar ccariɛa, lameɛna annect-agi ur t-isewṣel ara i wakken ad yesɛu lehna deg wul-is. Ẓram ay atmaten, a taysetmatin, nekni nɣelli akka s imasiḥiyen. Ur tettili ara lehna deg wulawen-nneɣ, ẓram f aydeg? Xaṭer i nebɣa s tezmert-nneɣ ad s-neɛǧeb i Sidi Ṛebbi. Nebɣa s ddreɛ-nneɣ ad nɣer akk tiktabin, ad nexdem akk ayen i d-qqaren iqeddacen n Ṛebbi, ad neẓẓal mkul ṣṣenf n tẓalliyin, ad nexdem aya d waya. Ma bɣiɣ ad k-d-iniɣ, ula umi txedmeḍ, ttkel ɣef leɛnaya d ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, mačči wakken ad teskefleḍ ifassen-ik, mačči d annect-agi. Ma bɣiɣ ad k-d-iniɣ, ttkel uqbel kulci ɣef wayen i yexdem Lmasiḥ ɣef ṣṣalib 20 leqrun ayaki. D waki kan i d ddwa-k a gma, d waki kan i d ddwa-m a weltma. Lameɛna yettkemmil wawal n Sidi Ṛebbi deg yixef-agi bu sebɛa dima, yettkemmil di tseddart tis 25, yeqqar-ak: ad neḥmed Sidi Ṛebbi imi s Yasuɛ Lmasiḥ Ssid-nneɣ i nettwasellek. Ini-as ad ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi, ad neḥmed, ad sen-iqqar i wat ddin, ad ɣ-d-iqqar i nekni, ḥmed Sidi Ṛebbi, almi ur s-tettaɛǧabeḍ ara, almi ur tettwasellakeḍ ara keččini s ccariɛa-inek, lameɛna s wacu tettwasellkeḍ? S Yasuɛ Lmasiḥ s timmad-ines. Ihi ass-a, yettkemmil deg yixef wis 8, yenna-ak, ihi tura ulac lemḥasba. Il n'y a plus de condamnation. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ a win yezzem uɛdaw tura, tura, ɣef wayen txedmeḍ ṣṣbeḥ-a, neɣ ɣef wayen ahat i tesɛiḍ di lmux-inek, ulac lemḥasba fell-ak, i kečč yumnen Lmasiḥ-inek. Ur ttezzem ara iman-ik. Yella yiwen yezzem iman-is ɣef lǧalt-inek. Anwa i yumnen belli yettwasellek qbel? I lebda. Alléluia, amen. S ddreɛ-inek? S wacu? S leɛnaya n Yasuɛ Lmasiḥ. Ulac lɛiqab deg wid yumnen s Lmasiḥ. Mi bɣiɣ ad kemmleɣ akkin. Ur nettɣimi ara s legliz di lmut-ines d ḥeggu-ines. Yella-d wannect-a i wacu? Ḥaǧa tamezwarut akka i d-nniɣ i leslak-nneɣ. Ṛebbi yebɣa akken ad nettwasellek seg wacu? Si ddnubat-nneɣ. Akka i d-yenna Bulus. Nettwasellek. Tcehdem-d irkelli belli nettwasellek. Lameɛna Ṛebbi yebɣa ass-agi akk ad d-nemmekti lḥaǧa nniḍen ifazen. Yebda-tt-id gma-tneɣ zgelli-nneɣ. Yebɣa i wakken ad d-nemmekti nekkni ass-a nesseɣleb s yisem n Lmasiḥ di tudert-nneɣ. Amin? Nesseɣleb. Nesseɣleb. Muɣlet kan, acḥal tikkal l'église, ma zemreɣ ad d-iniɣ, tettparalizi di le domaine-agi. Bɣiɣ ad d-iniɣ, ma yella win yedder wid i d-ibedden ass-agi, i d-ibedden isseḥla-ten Lmasiḥ. Bɣiɣ ad d-iniɣ, s tezmert-ik neɣ asmi akken i k-isseḥla Lmasiḥ, tfazeḍ? Tu n'étais pas parfait, akka. Ṛebbi yezger akkin, iɛedda akkin, parce que iḥemmel-ik. Ixeddem di leɛnaya, akka. D teflest i yebɣa ad k-d-imudd. Dieu veut faire des miracles au milieu de nous. Ṛebbi yebɣa ad ixdem lmuɛǧizat s lmut d ḥeggu-ines, i wakken i tiwwura igenwan ad llint fell-aneɣ, i wakken ayen ara neḍleb s yisem-is, Ṛebbi ad ɣ-t-id-imudd. Daki, ɣef annect-agi daɣen i yemmut Yasuɛ Lmasiḥ-nneɣ. Muɣlet kan d acu d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi. Yettwaḥqer, ɣunzan-t, ɛezlen-t, yuɣ tannumi d lqerḥ, yecba ɣef wayen umi ntezzi tamuɣli, ur t-ḥsiben ara, lameɛna d leɛtab-nneɣ i yewwi, yenna-yak d leǧruḥ-nneɣ i yewwi ɣef umidag, neḥseb-it am akken iɛuqeb-it Sidi Ṛebbi, am akken yewwet-it Sidi Ṛebbi, yesneḥcam-it Sidi Ṛebbi. Ɣilen at ddin, ass-nni mi yettwaṣelleb Lmasiḥ, d tiyita d Ṛebbi i t-id-iqassen. Ɣilen d tiyita n Sidi Ṛebbi, am akken Ṛebbi yewwet-it-id axaṭer d akeddab i yella Lmasiḥ, am akken Ṛebbi yewwet-it-id axaṭer d amednub i yella, am akken tiyita-nni d amednub, akka d amednub, ixelleṣ ɣur Sidi Ṛebbi, iqass-it-id Sidi Ṛebbi. Lameɛna nnbi Icɛaya yeqqar-d, lameɛna taṣeddart tis 5, lameɛna yettwajreḥ ɣef lǧalt n ddnubat-nneɣ. Yettwarreẓ ɣef ssiyat-nneɣ. Lɛiqab niqal ad d-yeɣlin fell-aneɣ, yers-d fell-as, i wakken yes ad nidir lehna. S leǧruḥ-is, ass-a nekni i neḥla. Amin? Anwa ad d-yinin amin? Ad s-d-nɛawed. Nebda ṣṣbeḥ-agi. Nebɣa, ma yella nbeccer lexbar n lxir, awal n Sidi Ṛebbi, ad d-yexleq deg wulawen liman. S liman ad tḥerrkeḍ lumuṛ. Ur s-qqar ara denbeɣ, peu importe. Lmasiḥ yusa-d i wakken ad k-yeɛfu ddnubat-ik. Ur s-qqar ara ur zmireɣ ara. Lmasiḥ yezmer i liḥala-inek. Ur s-qqar ara ur uklaleɣ ara. Ṛebbi ixelleṣ deg umkan-inek. Ma yebɣa ad t-id-yini l'église, lameɛna ibab lqerḥ-nneɣ, ibab leǧruḥ-nneɣ, neḥseb-it am win i d-iqas Ṛebbi, d tiyita n Ṛebbi, iɣḍel-it, lameɛna yettwajreḥ ɣef lǧalt n ddnubat-iw nekk. Yettwajreḥ ɣef lǧalt n ssiyat-iw nekk. Lɛiqab niqal ad d-yeɣlin fell-i, yeɣli-d fell-as. I wakken s lɛiqab i d-yeɣlin fell-as, ad d-issers Sidi Ṛebbi lehna-s. S leǧruḥ n Lmasiḥ ɣef ṣṣalib i sɛiɣ ḥellu. S leǧruḥ n Lmasiḥ ɣef ṣṣalib i sɛiɣ ḥellu. S leǧruḥ-is sɛiɣ ḥellu. Ḥliɣ. Amen. Alléluia. Ur bɣiɣ ara ad tili d tikerkas. Ad d-kfuɣ juste akka s tseddart, kra n tseddarin akka tineggura, bɣiɣ ad tent-nẓall. A win xas akka nniɣ-d annect-a, xas neɛbed Sidi Ṛebbi taṣebḥit-agi, bɣiɣ ad d-teqqareḍ tiseddarin-agi. Ad nekfu yes-sent di tebrat i Iɛebṛaniyen ixef wis 4. Taseddart tis 14 d 16, nettṛekkiz mliḥ taẓallit fell-as. Ma bɣiɣ, ma ulac uɣilif, ad d-nekker akken ma nella. Bɣiɣ ad terreḍ Ṛebbi-inek ad tecqarreḍ tura. Akka i t-yecqar Yeɛqub. Yenna-as Sidi Ṛebbi, bɣiɣ ad s-tiniḍ kan weḥd-k gar-ak d yiman-ik. Ini-as a baba Ṛebbi, ixuṣṣ-iyi aya d waya d waya. Sliɣ fell-ak ass-a. Sidi Ṛebbi, ixuṣṣ-iyi, xuṣṣen-iyi kra n lumuṛ a baba Ṛebbi. Ma yella txedmeḍ-iyi-ten, Sidi Ṛebbi, ad d-cehdeɣ zdat l'église. Yerna ad ceɛleɣ s yisem n Lmasiḥ. U ad beccreɣ lexbar n lxir, ulac wa i d-iḥebsen. Twufqem-iyi normalement, ala? Yerna ixdem-as Sidi Ṛebbi lemzeyya-agi i Yeɛqub, ad k-tt-ixdem i keččini di Lmasiḥ. Amin, ad tt-nẓall, yal yiwen akka ẓẓallit kan akka gar-as d yiman-is. Ya Ṛebb. Alléluia.